Juju patturu turu siji benne madan mor hospeye somajje somarigun. Te ecche ole sombor, 9 tarik, 2 mas, 2026 ingreji. Te tumi sei paror ami ole jettey Lairam iskulot, haron amar bodo center bo sidu, sene sidu ja pore. Ecchettun duri amar board exam suru oye, 12 unor aide friends. Te ami ole jettey adi adi tinjone, tinjon jer, haron amar ekkan tenga hom. Senette ami bole ole adi adi jei per, jo bes time no lage. Te tumi sei paror mo somajjegun tara dijon, tara dijone golpo didi jadon, aram lage jo inguri golpo didi gele. Hi guribo, tenga no thele hono noi, tenga lage, tenga te do auto judi auto guri jadon hakke lumile ondoi, tenga no thele hi guribo ai friends. Te hi hom, video bo do bes lamba or, idu thum gurim be ai. Te se last sejor madanot ekkan hoda hobar sembe olode video bo judi dol pele ekkena like, comment, te sei loge ekkena sit no bucche guri subscribe bo ekkena guri do friends. Ju ju.